Ruac mɛ bɛ tok kɛ ta̱a̱ nan lɛ bɛr lɛ ken kɔn nɛ kɛ jɛ kɛ Gambɛl kɛ kui̱ mɔ. Kɛn bɛr gari in Nuɛri. Ala gɛy kɔn jɛ duŋ bɛr. Kɛ duŋ bɛr cɛ jɔɔc ni kɛ gua̱a̱th mi ci ɣöö kɛn kɛ nɛy ti bi kɔn target kɛ Gambɛl kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Lar kɛn ɛ mun Gambɛl i̱ duŋdiɛn. Cɔl kɛn kɔn refugees, ce̱tkɛ ta̱a̱ ni kɔn a liŋ ni wen. Kä guecdä Thurbil dee guic wen nɛ that way of going kä kɛ kiɛ ku kɛn a confuse wen nɛ tëë kɛ Nuɛr te rɔ refugees. Ɛnɔ. Diɛw jɛ Nuɛr ci kɛn diɛw refugees kä rɔ̱diɛn, include kɛn nɛ di cɔal i̱ Bär. Kɛ refugees kɛ kɛn nɛ kiɛn diaal in kɔn ci wä kä United States kɛ Western. Guɛcɛ kɛn ID ni kiɛn tin kɔn ti kiɛn kɛ kɛ. Cakɛ gɔr kɛ South Sudanese. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi cakɛ gɔr kɛ jɛ kɛn kɛ ni la ji̱ Ethiopia. Guɛcɛ mi ci thuɔ̱k, kɛn Bär in kɔn te raar, include Ujogila, mi ci South Sudanese ɛn wëë raar kɛ jɛ. ID da min ɛ nyuth. ID tekɛ jɛ raar mi kan gɔr South Sudanese. So kɔn nyuɔn kɛ kɔn kɛ kɔn Nuɛri lɛ kɔn mi nɛ kɔn lɛ kɔn a gɛy. Ci kɔn a gör ɣöö nɛ mi nan nɛ kɔn lɛ rɔ dee kɔn kɛp. Kɛ ta̱a̱ nan lɛ ram mi na, lɛ ram mi guiy ɣöö nɛ ba moc kɛ riɛk raan mi ŋäcɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Kuacä jɛ mi ku kɔn la li̱i̱p kiɛ mi ku kɔn la car ɣöö dɔ̱ŋ ci gua̱n tɛɛr cɛ kɔn nɛ kä ŋäc kɔn ni ciaŋ ɣöö nɛ näkɛ kɔn dumni, näkɛ kɔn kä refugees, näkɛ kɔn kä thɔrbiɛl. Cikɛ the lastly pan i̱ dan i̱ pan i̱ ci rɔɔdɛ la guɔm kɛ kam kat kɛnɛ thar pam, ci mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Ku kɛ Nuɛri, ɛŋu la cua nakä ni kɛ thɔrbiɛl mɔ? Kɛ thɔrbiɛl cikɛ nyin Nuɛri, thɔrbiɛl kɛ nyin buny, kɛ nyin federal. Federal bä cɛ ŋic ɣöö nɛ kɛn thɔrbiɛl la nakä, ki la na nakä thi̱n. I̱ kɛ nyin kɛ, ɛn kumɛ federal. So, mi cikɛ nɔmɔ kärɔadɛ, go̱o̱rɛ ŋäc mi gɔaa. Kiɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛ mi ti na kɛ gaat Nuɛri te gɔw ti te kä policies, ɛn nan lɛt kä Gambɛl, dee mi cikɛ nɔmɔ dee raise up, kiɛ dee kam nhial. Dee kam kumɛ. Federal Mangis, ɛn ɣöö nɛ, ni nɛ kɔn nɛ näk nɛy, reason ɛn nan nɛ kɛn nɛ, ɛ reason ŋu gɔl. Kɛ ŋu go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Ɛnɔnɔ mɛn ni kɛn area. But thil ram mi bi thiec mɔ kam nhial cäŋ ram kɛl. Kɛ kɛn politician kɔn in tin te Gambɛl. So mi guic kɔn, bɛ jɛ math. Bɛ jɛ. But kɔn Nuɛri banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nɛ thilɛ kɔn na kä kumɛ ti bi kɔn gaŋ. Ɛn ni pa̱ny kɔn kärɔ̱dan kɛn ni car nan ci Kuoth kɔn cakɛ jɛ. Ɛ jɛn bi kɔn gaŋ thilɛ kɔn raan ci ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ thil ram bi cuɔ̱ŋ Nuɛri mi la gan Nuɛri mi lɛt kä kumɛ duŋ Gambɛl. I̱ bɛ Nuɛri bɛ kɛ protect thilɛ cɛ dee tuɔɔk. Ɛn ni yɛn kä run ni yɛn Nuɛri bia i̱ guic ɣöö nɛ duɔ̱ɔ̱p nan thuk ni kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdɛ. Raan bä, mi ci dhal kɛ ko̱r mɛnɛ tëë kɛ duɔ̱p rɛdiɛn mi la ilɛ la nyan kɛ jɛ. Ci ɣöö nɛ bia wi̱i̱n na kä media ni ciaŋ ni duɔ̱ɔ̱p ca Nuɔr näk, ca Nuɔr näk, ca Nuɔr näk. Bɛ kuli mɛ nɛy. Rɛw dee ɣöö ɛn kumɛ mɛn te gatdan Thɛn Kuec thi̱n. Thɛn Kuec cɛ bi mi lar kä social media kiɛ bɛ la Nuɛri ɣöö i̱ yɛn i̱ kap ɛ ko̱r. Cɛ i̱ bi jiök kap ɛ ko̱r. Kɛ guic yɛ run wëë lar i̱ kap ɛ ko̱r. Bɛ tek ram lar mi, bɛ ram wi̱i̱ lar Iyɔ gua̱a̱th nan ci Nuɛri ko̱r kap ɣöö nɛ kɔn ca nɛ jiök kap ko̱r. Ɛ kuäär ni Thɛŋ Kuec kiɛ gat ni Thɛŋ Kuec. Thilɛ Nuɛr mi bi, thilɛ Thɛŋ Kuec bi jiök lut ɣöö kap ko̱r. Bia jɛ gui̱c ni kɛ rɔ̱dun. So cikɛ Thurbil ɛ pay, mi pay na näk thi̱n pan. Muɔ̱ny ɛn gɛɛrɛ ɛ gat wut kɛ mi cɔal i̱ Märeth. Kä Itaŋ. Märeth ɛmɔ ɛ gat mi la tekɛ kuak ti ŋuan. Jɛn bä cɔr liŋ kɛ bär la cɛ kuɛn kɛ Nyɛbär la tëë ciek mi Nyɛbär kä Itaŋ. Inɔnɔ. Gat a bä cɛ nyɔk kɛ kuɛn bä ni kɛ bär. Mi lut ɣöö nɛnɛ, duɔ̱ɔ̱p nan lɛr ɔ, nan tharɛ. Nan tharɛ. So kɔn Nuɛri go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛ mi cikɛ ni mɛ, manɛ jɛ guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t ci kɔn bi guic la wi̱c tɔt kɔn tämɛ mi ca Nuɛri näk bi na wi̱i̱ kä social media ca Nuɛri näk kä thilɛ mi bi kɔn luäk, lakin min bi kɔn luäk ɛ ca ran kä ro̱dan. Ca ran kä ro̱dan ɛ jɛn bi kɔn luäk, thilɛ ram bi kɔn luäk. Kɛ ɣän kum min kula kum min kula kum Abiy Ahmed. Cɛ rɔ mat kɛ bär kɛ ɣöö ca moc kɛ yio̱w, ɛ jɛn ku dey kɛnɛ mec ti kɔn ɛ nak ɛ Nuɛri lut ɣöö jiäk ɛ kɛ. Rɛwdɛ ɣöö kɔn Nuɛri thilɛ kɔn nɛy ti rap bol ti la ji̱ dɔaar. Kɛn bär ɛ jɛn kac dɔɔr ɛ kac kɛ dɔɔr wal ni kɛ kum min di̱i̱t ni wal mɛn tämɛ. Kuackɛ min go̱o̱r kɛnɛ, objective ɛn go̱o̱r kɛnɛ, ɛn min go̱o̱r kɛnɛ, ɛn ɣöö dee lɛ kɛ jɛ kɛ, ɛ kumɛ min naan ɛn ti naakɛ jɛ kɛɛl. Ɛ lät ɣöö ca ŋäc. Ti kɛn dɔɔr mɛn mi ci kɛn tɛ. So ni ti ni tɔ, mi ɛ kum mi gɔaa mi tekɛ action. Ala mi naan ɛn näk na la ja guic lät ɣöö dee bär dee kä go̱r. Gua̱th naan ti kɛn thi̱n. Kä dee min go̱o̱r bär dee ŋa̱c ɣöö nɛ bär go̱o̱r kɛn min go̱o̱r kɛn ɣöö dee kam kɛ. Mɛ dakä kɛ mɔ. Kɔn kuäär nan kula governor ca kam kɛ. Ŋurɛ nä kɛ na. Ɛŋu go̱o̱r bär mɔ kui̱c mi. Kui̱c governor kɛ. Kuäär Gambɛl mi ca kam kɛ. Dee guic ɣöö mi cikɛ ni mi, ci kɔn guic kɔnɛ, tharɛ ɛn duŋ bär, nanɛ. Ci mi tɔt. Mi guic ran ɛ mi tɔt kä kɔn, ci easy gan Nuɛri. Kɛ ɣöö ta̱a̱ na la nak kɛ kɔn ba kulɛ post kiɛ ba share kä media banɛ jɛ nɛn. Kɔn ni liŋ kɔn nan te guic ji̱ ɣöö nɛ mi ci raan jiɛɛn jiäkɛ, la lɔcdan la thiaam ɛlɔ̱ŋ. Jɛ ta̱a̱ nan ci rɔɔd lat kä Gambɛl. So cɛ gɔaa kä thilɛ gaat tin kɔn kula gaat Nuɛri te guic ɣöö nɛ i̱ ŋu nak kɛ ciɛ man damɔ. Ɛ ni ti ni nɛy kɛɛl kɛ kɛ bikɛ lɛ nyuur. Ala Nuɛri ti guic ɣöö nɛ, cikɛ tekɛ riɛk. So thilɛ jɛ, thilɛ ram mi bi lat mi cikɛ nɔmɔ. Ɛn ɣöö nɛ di Nuɛri di kɛ bin defend kɛ ta̱a̱ nan ɛ cut kɛ kɛ. Kɛ lɛ di kɛ jɛn kum nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk. Dee lan ɣöö yɛn gueny ni ta̱a̱ nan bi kɔn luäk nɛ kɔn tin te dee wec kɛ kɛn, nɛy diaal in kɔn bär in kɔn yiëk in kɔn kuak tin kɔn jek kɛn kɛ tin näk kɛn Nuɛri kɛ kɛ kuak ti kam kɛ kɛ ɛ nɛɛkiɛn ti te kä diaspora ni. The same kɔn bä dee kɔn lat mi cikɛ nɔmɔ kɔn Nuɛri kɛ go̱o̱r kɔn ɣöö nɛ, ca kɔn bi yɔŋ ɛ ni ti ce̱tkɛ kɔn kɛ ɣöö bɛr kɛ human ti ce̱tkɛ kɔn. Ta̱a̱ li̱w kɛ kɔn ɛ jɛn ta̱a̱ dee li̱w kɛ kɛ. Kualɛ kui̱c ɛn ɣöö nɛ ɛn jail. Kiɛ do̱r la ra gɛr kɛ mëëdan gua̱ndɔɔŋni kɔn. Cäŋ cikɛ jiökni bɛr banɛ nyieny. Lɛ bɛr la bath ni kɛn, la bath ni kɛn la ɣöö, ɛ ji̱n kukɛ lɛ te kä ɣöö nɛ ca muɔ̱nkiɛn ŋuan ca kɛ ka̱n Nuɛri. Kɛ ŋäc jɛn ɣöö nɛ mun Nuɛri ɣöö ben cɛ rɔ bi luɔt. But kɛ Nuɛri te thi̱n tämɛ, ci ka Nuɛri te tam di̱t ɛnɔnɔ. Lakin kua̱c min bikɛ luäk, min bikɛ luäk, I don't know why in Ethiopia. Kɔn i̱ di ci cɛr kɛ future kɔn na la cɛr yɛn kɛ mi naan dee yɛ luäk kɛ wä kɛ yɛn ni ti cir kɛ ni tɔ. Thilɛ ram min dee ran liŋ kɛ pɛl kɛn bäri ti. Cikɛ na dee liŋ kɛ pɛl kɛ kɛn kɛ ma̱a̱ rɛc. Ɛnɔnɔ. Lar jɛ kɛ ma̱a̱ rɛc inɛ kɛ ji̱ ran. Mi ci wä mac kɛ rɛc. Example. Dɔ̱ŋ yiër nan in cia wä mac thi̱n. Bi rɛc kɛ bikɛ thuɔ̱k bia lɛ päl bia lɛ wä yiër mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn cikɛ ta̱a̱ bär kɛ mindan. Mëë ci kum Ethiopia mëë lätdɛ Nuääri. Kiɛ ji̱ Gambɛl mocɛ kɛ mi cɔal Mɛndɛr Mɔsabasab. Cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä ɣöö nɛnɛ cɛ kɛ la tiec raar. Gua̱a̱m mi ci thieek kɛ wi̱c car kiɛ rɛk. Cɛ bɛr cɛ kɛ jiök ni ɣöö ba yɛ naŋ wi̱c car jɔk mi gua̱a̱m mi naŋ kɛ kiɛr. Ruacɛ ci bɛr ɛ lat buɔ̱ny cikɛ kum muny jiök kɔnɛ, ci nɛy butik mi wi̱i̱ nɛy wä naŋ gua̱a̱th mɔ gua̱a̱th kööt mɔ. Ɛ ni mi ci kɛn ma thuri te bi lat in te bi nɛy pi̱kiɛn math. Ci pi̱th ni lath rɛydiɛn kɛ ɣöö bi nɛy rɛy kula jek kɛ ɣöö kɛ rɛy kula cakɔ tɔ. Ruac mɔ ci bɛr, ci kɛn lat kumɛ, ci kumɛ cɛ guic ɣöö puc, ji̱ raan mi thilɛ ji̱ yaŋ. May ni rɛc, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di wä tëkɛ jɛ, mi ca ji̱ naŋ gua̱a̱m mi thil gua̱a̱ dɔ̱ŋ di rɛc ji̱ wä ji̱ thi̱n. Ci kumɛ kɛ luɔ̱ny ni, ci kumɛ kɛ luɔ̱ny wi̱i̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nan kuk lɛ ti wi̱i̱kiɛn yɛ kɛ kɛn bɛr kɛ may rɛc. Thilɛ kɛ ɣɔ̱k kiɛn man plani. Tëëkɛ ni di may rɛc ci ɣɔ̱k kiɛn man plani tëë na nyuun ɣöö nɛ i̱ tëëkɛ mun mi go̱o̱r kɛn tëëkɛ ram mi may ni rɛc mi la mun lat. Kɛ gua̱a̱th mi ci rɛc thuk ma bi gua̱a̱th diɛn bi gɛr bi go̱o̱r ɣöö nɛ, di gua̱a̱th mi tekɛ rɛc mi nhiam dɔ̱diɛn di lo̱ thi̱n. Ci ma gua̱a̱th mɔn. So dee lar ɣöö, thilɛ ni di may rɛc ti dee na nyuun. Mi nan te Gambɛl kɛ bär ci mi gɔaa ɛnɔn. Rɛw rɛw, thilɛ thurbil president ŋä mi la wee kɔk ni jɛ tɔp. Tap cɔal i̱ Bongo. Ba kulɛ nöŋ rɛɛ buɔl in kɔn bi Nuäär kulɛ bi näk kɛnɛ buny. Mi caŋɛ lot ɣöö cɛ tuɔɔk kä thurbil muɔt ca kɛp ti ji̱dɛ kɛ ki̱th Bongo ni da̱ŋ dhieec. Ki̱th kɛl kä rɔaadɛ kuëlɛ tekɛ Bongo ni di̱. Te ruɔ̱k kɛn kɔn la nööŋ kɛ lut ɔ bakɔ ka̱m ji̱ dɔaar kɛ ɣöö kɛ ɣöö nɛ cakɛ dee nööŋ kɛ thurbil mi la duŋ tuɛɛdɛ kɛ dee gua̱ndɛ dee yiɛn ɛ kumɛ. But ci kɛn plan ɣöö nɛ ba ka nööŋ kɛ thurbil duŋ president kɛ ɣöö ca president mi kuäär wec ca bi yiɛn. So kɛn mi cik nɔmɔ ci gaan wär cik ruac thi̱n thil ram ci ruac thi̱n jɛn kɛn. Ŋur bɔ wa ŋäc kɔn liŋ kɔn, policies bɔ. A cäŋ a gat kɛl. Mi ci rɔɔdɛ jiɛc ɣöö nɛ i̱ lot ɣöö i̱ ram mi kuul lɛ wun gat ni Bongo ni ba Nuääri ba kulɛ bi näk. A bär. Lot ɣöö mi cäŋ a dan kɛn tha̱a̱ŋ kuec kɛn luny ni kɛn luny thurbil lot ɣöö ŋuc jiök ɛ ji̱ per a lot ɣöö ŋuc kɛp in thurbil kua̱r. Kä duŋ mi jɛn cäŋ ɛ dan ca thurbil ɛ ca jek Bongo ni ɛn tha̱a̱ŋ kuec. Mi dee bär lat ɛ mi jiääk. Thilɛ gua̱a̱th ci kɛn ɛ dee a kuɔth. But kɛ ɣöö kui̱c kɔn policy kɔn Nuääri, la mi jiääk mi dee kɔn luäk la lat kɛ raan. Bi dunan kula ber bi kɔn kula gui̱ny yɛ kuk dunan la ga̱a̱c ya. So bɛ kula mɛn ɛ. Bɛ mɛn ɛ ga̱a̱c Nuääri. Kumɛ nan te Gambɛl mi ka̱n kɔn gɛri ni ni kɔn te thi̱n. Ci Nuääri ci kɛn bi survive. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi Nuääri, bikɛ nyuur, thilɛ mer ti bi pɛn. Mi ka̱n ji̱ kɛ gɛr. Kä mi wa ji̱ kɛ wä gɛr ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nan den a luɔk. Lakin kɛ ca ji̱ kɛ bi gɛr kɛ kɛn ni kɔn ɛn tin te ni nhial. Lot ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn yan kɛ kuth jiɛk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn gat kɔn lat kumɛ, riwdiɛn tëë kɛ Illuminati. Ɛn Illuminati lot ɣöö ŋäc kɔn ni ciaŋ lot ɣöö la go̱o̱l ni riɛm. Mi ci riɛm kulɛ pɛn bɛ kulɛ lɛt. But mi thilɛ riɛm, thilɛ duɔ̱ɔ̱p la lɛt kɛ power nan ca, min ca ka̱m kɛ yɛ. So jɛn nan lɛt kä Gambɛl min ni nhial thɔŋ, min kum nhial, min kum Abiy. So kɛ ni ti tëëdi ci cɛɛr kɛ lia̱a̱ wecä. Ni mi kä ruaadɛ nyuɔth jɛ ɣöö nɛ thilɛ Nuääri, thilɛ kɛ gua̱a̱th kä Gambɛl. Kɛ mi ci riɛŋ mi cɛ tuɔɔk, lɛ raandun la yɛ wi̱i̱ a gui̱l lɛ gua̱a̱th ɛnan ca tekɛ riɛk thi̱n. Lakin ka̱n thɛn kuëë bi nɛn kɛ one day. Ɛ wëë Nuääri wëë kɛ gui̱l duël wal gua̱a̱th ɛnan ca kɛ tua̱a̱c thi̱n kiɛ ci tha̱a̱ŋ in cikɛ li̱w thi̱n. Ca lat pan ɛ wee tha̱a̱ŋ kuey mi cɛ Nuääri cɛ kɛ wä guil. Duel wal. Ɛn puɔ̱nydä derɛ report kä Karcal. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kuey ci ram mi nhɔk Nuääri. Tayib kä ji̱ raan mi lo̱k na mi wä Nuääri mi wä thuk run kɛ ŋa̱n bi lɔ ruac.